Akuluakulu, ndifuna ndiyankhule motere. MCP ndi yaboza, yaboza lamkunkhuniza, komanso ndi yankhaza. Ndifuna ndiyankhule MCP manifesto awo oyamba anayankhula kunena kuti feteleza tizagula 4000 ndi kanthu. Sindikudziwa kuti kanthu kake amanena kati. Komanso anayankhula momveka bwino, dziko likumva, pa Njamba Freedom Park, kuyankhula kuti tizalemba ntchito anthu 1 million, dziko lonse likumva. Anayankhula kuti Amalawi azadya katatu pa tsiku, ndipo Amalawi anakhulupiradi MCP. Koma chodabwira, anangolowa mboma chaka choyamba chomwecho, feteleza uja 100,000, ndiye akhala naye ndikuzafika mpaka 150,000. Komanso tili pomwepo pa chinyamata olemba ntchito, ine ndimagwira ntchito ku Malawi Housing Corporation. Anandichosa ntchito Malawi Housing Corporation, mistake. Mawa molemba ntchito anthu 1 million, ali kuchosa anthu ntchito pa kampani. Lero pano manifesto awo kumanena kuti hayi, ndikufuna anthu muziberekana ana. Kodi iye mmene amalowa mboma Chakwerayi, ndikunena Chakweratu, mmene ankalowa mboma ana asakubadwa sankaona ana kuti azapasa pa 500,000? Amayi ake mmene amayi ake kaya azilongo ake mmene amabereka anawo samatha mapasa panyuma pa 500,000. Lero pano wina wake wavala buyibuyi wache akuyankhula kuna kuti hey, tizungute manifesto ya DPP. Ife tikunena kuna kuti tikufuna Malawi akhale ndi chakudya chokwanira. Tikunena kuti tikufuna tichose ma school fines m'masukulu. Ana ambiri akulephera school chifukwa cha school fines. Ana ambiri akulowa uhule chifukwa cha makolo akulephera kupereka school fees ku school. Ndiye wina wake akumayima akumati ya tizukute, tizukute. Akamuzukute kaChakwera, akamuzukuta Chakwera ndi aone manifesto aife ndi aChakwera. Komanso ndikufuna ndinene chonchi, amene akunimva andioneseko chitukuko chake Lazarus Chakwera. Matikafike Chakwera kanzothera mundiwo, kanzothera mutii, koma ndioneseko chitukuko chake chimene wapanga Lazarus Chakwera. Wa Lazarus Chakwera pebe yomwe wapanga iye, ntchito yomwe akugwira Lazarus Chakwera kuChikangawa, palibe chimene wapanga iye Lazarus Chakwera. Ndiye Amalawi, mukafuna kunena kuti tizikokanakokana kunkhani ya manifesto, ife manifesto ife tatulusa, ndipo ife pangolini wa ife mwamuonaso mumayankhula kunena kuti yayi, akudwala, akudwala, akudwala. Sakudwala, wabwinobwino, koma mwina ni mantha amene akuchulukira nanthu. Ndeziwani kuti mumuze mbuyanuyo wachinyamatayo osadwalayo ayambe kupakira katundu wache pa 16 September ikamazati 9 o'clock. Nyumba ya boma tizakhala tikuifuna ife. Inenso ndi katundu wa boma, ndizakhala ndili limodzi ndi APM. Sizonyengereranaso yayi, sizonyengereranaso yayi. Tiuzane kunena kuti pa 16 September nthawi ikamazati 9 o'clock ya mamawa, aChakwera bye bye, ndalama ajeretu. Zoonadi, zoonadi. DPP oye! Oye! Azipita. Anyamuke apakire katundu wake, amuuze mkazi ake kuti mayi, chapa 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 ndi katundu pa ulendo, sitikuwafunanso. Sindikunyengereranso ya ine ndine munthu wacha albino. Tibwere kwa anthu achialubino mdziko muno Malawi muno. Achialubino amalandira zipewa, amalandira mafuta, amalandira thandizo lawo losowa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye wina wake angobwera uku sapesa wina wache aboma ali ndilitenga ndine osamapanga zitukuko zichani zimenezo. Ndiye ndikufuna mumuuze Lazarus Chakwera my warning achoke. Sitikufunanso kunena kuti iyeyi azikhala ali yerere yerere kukamba za profesa. Ayi, zimenezo ayi, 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 zimenezo ayi. Tiyeni ife tikambe za profesa kuti 20 25 16 September ikamazati 9 o'clock apita boma, APM boma. Ndikuyankhula ndine mnyamata wa APM, sikuti ndikungoyankhulanso yayi, koma ine voti yanga ndi APM. Palibenso voti ina iliyonse yoti amene ndikakampase galu wina wache yayi, APM basi. Ulemu wanu, ndakunyadira na Malawi, mukhale tsiku lopambana. Zikomo kwambiri a Malawi, zikomo. Ndokwezeni. Pali timabungwe tina take tikumayankhula kuti pasipani anthu asamagwiritse anthu ntchito anthu aulumali. Timabungwe timene toto tindisamale, chifukwa ineyo pa ine sindiyendera bungwe, ine pa ine panonso ndine bungwe. Ndiye timabungwe timeneto tikumayankhula zinthu zosemphana ndi mmene ndikuganizira ineyo, chifukwa wina aliyense ali ndi ufulu pakuchita zinthu, wina aliyense ali ndi ufulu pakuchita zinthu. Komanso ndisanayiwale, mumayankhula kuti ya DPP imapha anthu achialubino, nde inenso ndi mmodzi wa munthu achialubino. Zimenezo zilekeke, osamanena zimenezo zilekeke. Tiyeni tikambe nkhani zina, osakhala muzikamba nkhani ya DPP. Ine ndi mwana wa APM, ine mwana wa Profesa Arthur Peter Mutharika, inde ine chala mmwamba ichi. Koma ndikunena kuti wamabungwe wina aliyense asayankhule nkhani zopusa. Ndayankhula, zikomo Amalawi.